صلواتك ربنا وسلامك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين السيدة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب والحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة المنتظر أجل الله فرجه الشريف صلواتك ربنا عليهم أجمعين. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Kira aku Husain tano yang kaya imamat Abu Khilaf. Na benar-benar tano ini pegawai sa politika. Kagina ni kabuya Iran. Andun ni kawitian sa politika nati ginaganakan tano ay kadi sila mo pwede to kami nga wawapat sila andun. Okay, na amay ka aya bitiraw nagyang pagtanulun sa politika gusto agama na so kabubuloy ang imam utaw. Pugunutan si iku agama na kanabasyarat bibir sekalian, mindu dengan ingkas sekalian. Lagi pabiasiran na pugunutan niran sa mga imam iran. Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Syafi'i, Imam Maliki namanya nga wawapatut. Na mga imam iran ito si iku agama. So upama ka mausay maulog si iku imam o agama diyan kaya usayan sa imamat o khilafat na kanaba syarat imakamu ayan sila. Dijurtan matutero imupung wanog nagi in madinig bir kanun kuda bir kaya gadirko. Ami posno to atigiran. Adi ay sa putiranon na political leadership. Asak tanong ay ilian tanong nabi kasalian tianan nubuwa. Kalui tanong sumido anu imam ataguso khilafah. Isa-isa ito. Ay buong bido niya na si khilafah nasuki pupantangan niya si ko nabi saksi soro nabi khalifah o nabi. Kenapa khalifah o mga muslim nabatan saksi soro si Imam Ali. Anto na tanong si Imam Ali imam tanong sa kanya. So kipupantang tanuron na imam siran. So kipupantang niran si iku nabi na khalifah siran saksi soro. Adi kepakai basiran mabada yang mga imam nabi. Mana siran ini beli yang buat imam di. Saksi sor siran nabi ang mga imam tan. Na isa-isa ito pakaantapan. Yan kaya bitiara si sa yan kaya buat imamat si ikuki kapapato tirong ahlul bait. Na penggiraw so sabar inus kami mampu paparatian nami su Imam Ali. Paparatian nami mana yang nama mga imamyo. Biti pipikir niran. Ugid na dibuki lain si saging kota piniguri saging kota kaptugo gamiran. Kapag so Imam Ali na makasusunod saging kota matuniran sa Khulafa ar-Rasyidin. Patah khalifah. Ugid na inutuwa sa mga imam ahlul bait kenapa dikepakai na demat pada yung kota patay imam inutu ayabu rini kong naisiran asik benirang ku agama nasu Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Syafi'i aguso Imam Hambali ang mga tabi'in ang mga tabi'in ito an mambuhi po pantagiran si kung mga buhat ang Rasulullah ang mga imam mambu Imam Bakir, Imam Ja'far Sadiq kenapa siran kabibiya isa ilmu aguso menang aguso ka pamana kasosotiasi ku ginawa kasiran deni birun ditiro yung kota patay mamiran na ketong ku mga katiroiran detar Abu Hanifah api tiro ya na pisek si anian ati gina mara aitu ahkah min Ja'far dan natigien mana iya miyay layak na sakata ubu ubun yang kalawani sakala isabu Ja'far na inuto kuda sa lista na yung ketuapat benar aku berbairan yang betul ahlul bait. O benar aku unukiran sa ahlul bait. Ugid nga upama ka pagilihat ang yan kaya kinikubit tutulan na yung masih pulang sa ginawa namin ni kaya lipatan ng luto. Si ibu miyata mo sa katur. So tinguwa na kibasaw na
tolak nang bibig, kabing nang bibig. Beri na sutil ko na kanada sa puso. Inot. Makaptero ta saban ako sugot lagi mo ta mga kami ni advice kami ni. Nakatawan kan mo ayagin ayawan pamanas sa mga imam tan. Kapapatutan siran kauno pikiran nadakiran mibagay yung kotakam nariran. So kay po sa yung kota yung kaya gaw yan itano di pananagman. Kaya budo de ini na dagi datara yung kaya mapita ikasapul mabu walau betul hijjah. Yung mapira ka ulan na kawapatan yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si sagyang kaya gawin na pitiro yan ang so initiran yan subuha siya. Awat tigin man ang iyo kapatid niyo na di ka nun malidit. Ay question ro na abali ang kutakat yung Rasulullah ang takada abali niya. Upama makada na abali niya na ini tuturayan na uding kakapti yung kutadwa na kita ke piligro ako kadudug. Na upama makabumiraw ba piya dia kan bisirang kapatan kay buong anak na sa Quran nadataro kino anak kasabol yung kutakat yung Rasulullah. Inungap na rin kung tigo dito tigo sa una pumungo kasipan. Inungap na yung pangwansok pamilya ka. Peter ko Rasulullah sa datara agawi. Nasi ko Khamis apira gawin nakakawapatian na Peter yang kiram kemana? Tunay Peter yang kiram bugiya ko niyo sa dawat. Aktub lakum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Isurat akan rakanus sungani. Ako kapiti niyo na di kanu madudud di simwardi. Si saging kota Peter biasa. So kaya nagaro dudu na tanay ko pikir ka. Mamaya kadar pa ka sa ganyan ko. Pagkakadua atay na. Ya pernah pengantang kanuk mana di sawan. Teguri ko pamikiran ko sa lakan. Ugid na ay kakilatan sa gin ko ta sisi ko pusukiran. Nagyan ko ta ini sembugiran si Rasulullah. Si sagadir kong na pitiro yan nangani. O kapitin niyo na di kanud madedug yan akan nasa Quran na gusto ahlul bait. Tatarima na ilang. Dal ko kaung versi. Inun tabusamian ko sa lampawi. Apa yang bebeso mga ulama ahlu sunnah na tigila na sahihan na nakaan. Aya ini tinan rasul o kapiti na dikan madedeg na sa Quran na gusto ahlul bait. Nagyuta kakuwapat yan kung ano man na Khamis na maisni na kuwapat so ano man na Khamis na pitiro Rasulullah isurat akan sungani na udikan o sa kuno tiniyo na dikan din madedeg. Yang malala ato ni pula lagi sa pamikiran ka. Itu dua. Ati maja gini. Na inom na anak yang kota mataga sa mga. Sige na tiro man na siya. Kaya sa udah lagi sa Quran. Ngayon paganayak man lagi na pamilya mo. Hasbuna kita Allah. Yung kota ini sembeng na kailay ato na isisip ko po sa yan. Anto na ginian kebaraw o bumabal sa Rasulullah isurat. Sabi yung kota. Kesan naman sa Quran. Na ipuun sa giyong kutwa Khamis na dema piragaw iya kewa pato Rasulullah na miya kambina miya kagurok sa Fatimah Zahra upama atigin manay na kialipatan yung suga dirhom giyong kutwa dema kapirawlan at yatur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyong kutwa miya pitur suga dirhom na dema pirawlan na miya kambina di sa Fatimah pamana kaya lipatan yung to. Maana ayah pinggel bakagian kuasa bagi na timbunan. Pelipatan. Na dingka din kalipatan tama sa ke ano yang utami ulau. Gitu ijian kanan miyang ulau la. Importantia ini tenan Rasulullah siku kaganian mawafat na diketuk dikeneg siku mga wasiat. Na diketuk na siku mga madrasah. Agigiyong kuta pagod-pagod na yung kuta misirya siriat, agiyong kuta misiriat sa hasbuna kitabullah kesan anak di sebuah Quran. Dumini dong sirat.
tigirna dia ke sana sa Quran abuso sunnah ke pamana perhatian pembunutan kasus sunnah Rasulullah asu ini tenan sunnah dan kabukuan sumbuatan Rasulullah suginan isabat masa itu si sagian kaya masa tanu agian kaya masa tanu napagapaganay na dila na ikatawan agian kaya miyang gudaw na witi ka pugong kiraw na bapia sumiyaka tukawro na tinginan na dia kikan layo pa na inong ilan iwanan na may lerap pada sisi ko mga kitabiran tigir na dia kika ayam ananan na kiyaya na manayan ay manar yung mana maula na tigiran na friend si my friend dita kata na sira na pulsar nira nagyang kota si Dr. Faisal Abdullah Maulana Faisal Abdullah tigirap tu niran so Faisal Abdullah sa kwat Maulana kaya mapipigiran ng nari my friend kana ay mapipigiran ng nakabtu giran ki Maulana Faisal Abdullah sa Maulana nakagi malas kanian isabot ko agama mag-agamas kanian ay lang pugnutan kaya ti Maulana malay agama pipiyo-piyan so kapugagama niyan ay pugnutan ng agama nakagi inusar Rasulullah sa Imam Ali tigil na dia kikaprenanan nabubagoy dini mga piragawin na yung itong malakira nilalang natingin na dagi isabot ang yung mga tao na pundidirliran ng mga taway adi yung kota Peter Rasulullah amaula uli na wali si Korean yan na para buto ko pamilya niya na Banu Hashim tis ginaniman to iwan bitiro na mga ulama Iran si iskan yang bumawala ang wali si iku mga Banu Hashim sanirang manpilili kagi din bilang kau kira-kira kanam yang guna hugay na ayakan ni mataniran na pila musa kiran sokatiro hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam gunatir unyana aliyum maula wa huwa waliyyu kulli mu'minin wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di suali naskanian iwali wa kullu mu'minin namun na mu'min kana busuk-busuk Banu Hashim ayat bergaki sendirian apa nani ba pengalidan pemibiran sukatir Rasulullah dan nasaktan ko ugay na bilang kataon na sirani imami bin sayan kaya na kailangan akasabutan na yan kaya pagtaw pamana mapi aka kasabutiran on katiru akiran sagian kaya mga tao adikiran di mga dosi sagian kaya agama na kakaliniran agyan kutwa Masuk-suga tagian kaya sabagi adi imangandung sa mga paparangayan ng mga ulama mga Yahudi. Antunay paparangayan ng mga ulama Yahudi yaktumu nama anzalallah. Kaguma ni Rasul ni turun wa. Urian yan na tumma yuharrikunahu min ba'di mawdihi. Amay kadin gawan di kesapungan di mapagma na yuharrikunahu mana tahrif niran bekasile niya naging butwa maana niya so maula na mana-mana ya maula na si maula si ko pamilya niya ng Banu Hashim mga tunganay niya ay maul suginan iisa asado amin yung agyang buta pagataw ada niyan tarima agyang buta do makasulod si ko pos yan naging butwa para tiya singdo hidayah apun si Allah subhanahu niya kata sa gilbi ako ba pagpusan ko sa ina ay pagisinan lagi mga ginawatan inong mga day yun kaya ditir ko na wilayah to Ahlul Bait wilayah to Ali mga padakor niya kau kita ko pintuan apagukitan sa kapadakan hanta kami datarang lagi ang kota mga kagyan kaya sa balas sa lawas ay kapagirap kububiin na may masawan Ahlul Bait kumang kami simbayang na sinawatan ng isu Ahlul Bait buin mambuabu pananggilan tanong to amay-amay na maswatan mo to kasi sirabot sa kaya utakap kububiran sa Ahlul Bait na may kapagilay na yung utakap kububiran naman pupukaso na yung kutuan mga pakayan na Peter ko Ahlul Bait so Ahlul Bait na Peter iran nato ni okay akakupudutan sa kaya kaya gawin editan di sila-sila o kabayatano ang mapadetano sa isagyan kaya wala wilayah
kasayapan tan wagian kaya wilayah maka sulit si sagian kaya wilayah di tan di pamakusain ayat pitero mga imam tan tigiran ini pa tigiran la tunalu wilayatana illa bil wara dia tigin mana ke paroli upakto so wilayah ni di kepada ini mapar dia kaya wilayah ni di ke paroli inun tabu nama anggula dan sawara utawara na gitu biso takwa ay kikawitan sa kapitan sa kaya wilayah aditan ditir na wilayah Imam Ali wilayah Ahlul Bait mapitan sa sagyang takwa panabad na sana si ko Aidul Fitr si ko kapusa na ay ditan di pusa na la'allakum tattaqun antara tanman nagyang tatakwa sikukap na haji na pitiro-raktan ko Allah Ta'ala fatazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa pelulot kan kap na haji ni ugi na ayat ni mana ya permero ko piluto ko niyo na takwa siku na haji na takwa siku puasa na takwa siku kakurban na pitiro ya na kanaba ayat sampai siku Allah Ta'ala na susapu ya na gusto rubu dia ko tapi kurban ayat sampai on nasuk takwa nerakan bupi andeng kagiling agian kaya agama tan agama ini yang takwa kapanan tidak ayat kisul telo si sagian kaya wilayah Ahlul Bait kake sigura dua kapa bidatan orang namanang bilatan dosa agu panab-benaran tanu semanga amal tanu nakatawun pamana misukan tanu si komunitas mo Rasulullah agu ikhlas atau labus asu-aswat si kalian Allah Ta'ala agiti kaku paru dia kita takut mengorek Allah Ta'ala sigura duntan ina panang tamanan tan ama padetan si sagian utama taqi kaginan imang atau api seksi anu mga imam ama apugda si sagian kota kapaliran ana buadna miyaka desa kapal abad atikitian ayat tikitan sagian kana kapal Ahlul Bait dia kana takwa asitan kesokat si ku mengasing buatan so mengasing buatan nang namatageunang kasangkapan geun kaya sama yang tanong nakasangkapan sa kaadun nagyan kota takwa so lamun adita dugingkeun bekena mga amal saleh na para untuk kasangkapan amma adun raktan wagyan kota takwa aginan at takwa naginan iki kebeloy apasistan api sulitan o may pabidatan si ko wilayah Ahlul Bait bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunub abaina wa ummahatina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat innaka antas sami'ul mujib ad-da'wat rabbal alamin Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala al-qawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad